La triste comprobación de que estás lejos, más lejos aún que cuando te fuiste, me hace que me canse de volver al sitio de la ausencia. Mutuamente nos cansamos, imperceptiblemente. ¿Acaso vos de mis silencios, mis dudas? Yo de tu vacuo sentido del amor y del humor. Y mientras tanto, tantas tontas fantasías que llenaron mis días con su espuma. Como espuma se van, se desdibujan y me dejan su perfume, su resaca.
demasiado previsible y cíclico, estereotipado y breve. Un día llegaste de modo extraño, pero entonces no supe que esa extrañedad era la nota pedal de tu apuro. Indolente y duro, estimulante y vacuo, demasiado callado y serio, autoritario y franco. No me interesan más tus inventados ratos, tu apariencia retrospect, tu revolución apenas si es a oscuras, si no viene ella, si no se mueve la pelota, no me interesa. Pecho de roble, ojos de acero, sonrisa de mármol, voz de marfil, mentiras de encaje, preguntas de puñal, cabeza de estratega, sueños de monarca, nariz de gatillo, cuerpo de fusil, palabras de sangre, intentos de espuma, dudas de hielo, sueños de cartón, fracasos de estratega, sonrisa de monarca, silencios de gatillo, cuerpo de puñal, corazón de mercurio, ideas de avanzada, proyectos de futuro, amores de papel, manos de barro, ojos de serpiente, palabras de boomerang, intentos de huir. Como impalpable sombra, lo mítico nos abruma y magica nuestras vidas. Nos teje lo mítico, un lazo hacia el futuro, raíces remotas e invisibles, misterios tan nuestros y lejanos, improbables senderos suspendidos. Sostiene nuestros cuerpos y en ellos levanta promesas, cuenta cuentos. Esconde lo escondido y lo muestra, transforma los hechos en relatos. Va trocando las vidas en ensueños, que si no serían solo vida, que si no serían puro cuento. Si no muero, vivo. No lo puedo evitar aunque lo intente, aunque solo sea todo espuma y frío. Si no muero, vivo, me repito cantando y cantando me hago nuevo, me vuelvo mío. Si no muero, escribo y escribo para no morir de frío. Repitiendo voy, me voy cantando, inventando calor donde hay espuma. Si no muero, vivo. Y aunque sin propósito hago lo que brota, deseo mordaz indefinido. Si no muero, vivo. No lo puedo negar aunque lo afirme, aunque solo sea todo espuma y frío. Thank you.
un amor que se acelera. La respiración no espera en la sala de espera. Un consultorio es como una oficina. Impúdico lugar donde resbala el viento. Blanco que se extiende sobre toda la historia. Un espacio que no tiene licencia de expresarse. Sobre ese blanco pared, papel o túnica, dibujo titubeante mientras puedo. Conforme resbala el viento, voy entrando en el inmenso vientre que aún me acuna. Cualquier conexión con la vida es mera invención. Del animal al funcionario, del poeta a la niña, del solo dolor al solo amor, al solo muerte, de la música al silencio, del vómito al olvido, de la hermandad al desarraigo, de Porto Alegre a Montevideo, del solo Dios, solo canción, solo destino, de la idea a la furia insoportable, de la tristeza siempre, del dolor arraigado en el bolsillo, del sonido a la idea de derrumbe, del funcionario al niño, del médico a la espera, de la canción a tragar 80 veces, del infante a la fiera, de la niña a callar todas sus voces, de la persona al cactus, del animal al vuelo, del hombre vigilante a la mujer que vibra, de la vida tratando de ser otra.
tiró en la cama. Era tarde. Hacía un tiempo ya que no hacían el amor. Él comenzó a medir su vientre con las manos como si quisiera encontrar allí la proporción áurea. No sé si conseguía encontrarla o no. Lo cierto es que entrecerraba los ojos como para fijar en su memoria las sensaciones. A punto estaba ella de rendirse ya a esa amorosa inspección cuando él le pregunta, sin dejar de verificarle el vientre y el sexo, ¿crees en Dios? La pregunta misma parecía caída del cielo. Inmediatamente vinieron las carcajadas de ambos y otras inevitables elucubraciones sobre el futuro, el azar, las nomenclaturas y las delicias de la vida conyugal. A esto le siguió algún reproche de ella, el sueño de él y finalmente el amor. Es de destacar que los hechos se sucedieron en este preciso orden. Después se levantaron, desayunaron y el tiempo ya no era el mismo. Ya no era la dulce pesadez de la noche. El fresco y la luz de la mañana se hacían sentir. Con la claridad y el ritmo del día, los diálogos pesados y sentenciosos de la noche se presentaban casi irreales, casi improbables. ¿Para qué entonces habían perdido tanto tiempo hablando de la fe, de la expropiación de la fuerza de trabajo, de los hijos, del amor y de la percepción del tiempo? Después de todo el tiempo hacía lo que quería con ellos. Aunque ella tratara siempre de deslizarse hacia adelante como sobre una planicie infinita y él se obcecara por todos los medios en darle al tiempo un puro presente y una profundidad inconmensurables, como si quisiera cavar un túnel por el que escapar al centro de la tierra. El corazón abierto como una flor abierta, el callejón abierto como una noche abierta, sobre mí la boca abierta de la noche, con sus estrellas brillando como luz brillando, espacio negro refrescando, leve mareo de distancia que no se esconde, tu sexo se proclama. La noche se derrama, el corazón abierto, el callejón, la boca abierta de la noche. Me hacen mal el oeste, el rojo, la Coca-Cola, el viento frío, el francés, los corrillos, el olor a guajana, a goma quemada, los recuerdos abiertos, los oídos cerrados. Me hace especialmente mal la burocracia, aborrezco los domingos. Me hacen mal los estruendos en Navidad y en Año Nuevo. No cantar en la ducha, me hace mal no reír a carcajadas de vez en cuando. No
no llorar con el plexo, no reunir a mi familia, no rehuir de ella, no contar algo bueno. Me hacen mal el olor al alcohol de los hospitales, las grandes superficies urbanas, la humedad, el rencor, las aglomeraciones. Me hace mal saber que para vos soy ahora después, tal vez por tiempo indeterminado, más bella desnuda, tenaz y apetecible, indescifrable e ignorante del humo de cigarro entrando en los pulmones. Confusión de soñar poco. A vos te hablo, miedo imbécil. A vos te hablo, tos del alma. A mí casi nunca. No me hablo, no me nombro. No sé cómo me llamo. A vos te hablo, casi siempre irreal e informe. Demasiados informes en fúnebre cortejo. A vos te hablo, cortejo incierto. Ganas de irme, tiempo de gelatina. Adentro, a vos afuera, a vos en el entremedio. Te hablo acaso porque no puedo golpearte, blando y transparente. Se entienda bien, no te escribo, te estoy hablando. A vos que sos como una voz perpetua, fácil de resbaladizar. Te hablo a vos, de amor a cuestas, de niño vencido. De anteojos de sol y pelo largo. Te hablo a vos que solo miras lo que brilla. A vos te hablo, miedo imbécil, amor helado. La mirada que puebla de sentidos, califica, clasifica, destruye. La mirada construye, proyecta, ama. Puebla de imágenes las identidades de las personas, de ellas, no de mí. Las miradas construyen esas identidades. Necesito alejarlas a todas esas imágenes. A todo ese vals frenético de imágenes, o entonces detenerlas, o al menos enlentecerlas un poco, para tomarlas una a una, y luego de verlas pormenorizadamente, romper con todo cuidado las que no me convienen. Sin cuerpo, y las palabras también son cuerpos. Hay palabras pesadas y viscosas, cuerpos que una vez lanzados al aire quedan adheridos a nuestros cuerpos y ya no somos los mismos, nunca más. Esas imágenes, cuerpo, palabra, entran en danza y en choque, se dan contra el juicio como contra un poste y rebotan, se arremolinan y vuelven a chocar unas con otras, haciéndose trizas o a veces magnetizándose y andando juntas, formando un paisaje.
existe paisaje sin hombre ni hombre sin paisaje. Claro está que no se trata solo de un accidente geográfico o una creación artística, sino que involucra, conlleva en sí mismo el concepto de relación, la relación del ser humano con su territorio. El paisaje es siempre un hábitat, un lugar habitado o para habitar, y presupone siempre un mirar, una mirada. En este sentido se comprende entonces que es un concepto vivo, relacional y dinámico, no estático, y que como tal tiene la potencia de meternos en él por medio de nuestra mirada, así como de distanciarnos, poder cuestionarlo y acaso componer otros paisajes posibles en el mismo acto de la contemplación. La mirada es la mirada del hombre en situación que entra en el caos de su propio mundo, formando un caosmos, pero también es la mirada de su propio caos que lo observa y que lo devuelve a su propia nulidad. Somos creados por él, somos diagramados por paisajes que como lenguajes, cual patrimonio, nos vienen dados. Es desde allí, desde donde transformamos o podemos transformar la realidad que habitamos, con nuestra voz y ojos, aunque ésta sea luego acallada y estos cerrados por el tiempo o por el déspota. El tiempo de Cronos hace su trabajo incesante de destrucción, pero siempre habrá alguna mirada cercana, ávida de ver y reinventar un signo, o por qué no, un símbolo, allí donde solo había soledad y decadencia. Thank you.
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 Thank you.